Icambere turabibona mu butumwa bwiza novuga bwa Yohana igice ca 11 birivuga ngo nuko Yesu agenda kuzura Lazaro, umutwe w'amajambo novuga niko uvuga. Aha hantu niho tuza kubona Yesu nk'umwami, niho hantu tuza kubona Yesu ariko akora igikorwa ciki c'ubwami. Birivuga ngo igihe kimwe Yesu yari karagendagenda, abigishwa babona umwana yavutse ari impumyi, barabaza ngo Yesu ngo mbega uwo mwana niwe yakoze icaha n'abavyeyi ni bande? Ati yamara ati oya siwe yakoze icaha, si n'abavyeyi, ariko Imana yashatse ko yihesha icubahiro biciye muri ino ngwara. Imana ishimwe cyane. Rero nagomba kubwira umuntu je bari mu ma circonstances y'ingwara y'ibibazo bitandukanye, akibaza mbega Imana irankunda, mbega Imana iranzi. Rero nagomba kukubwira nimba Imana ishobora gupermeta ico kintu kikakuzako canke kikagushikako, iyo Imana yemeye kukomereka, iyo Imana yemeye kugira inkovu, ibizi yuko nta mavuta ahari ata nkovu zihari. Mbwira amavuta ufise cyenda kubwira inkovu ufise. Kavuga yuko amva abashitsi babaje kujura umupasteur, abakristo bakugendera. Hamurazi ko mu y'abapastori babazi ko bakunda kuzimana. Umukristo wawe rero akaza akitega ko umuzimana agafana cyangwa ico akabura. Hagera bakishishara kugira abikamufira akacavuga twe tumaze imisi mu masengesho isonzesha. Mufadikanya natwe muri iki kirere cyo gusenga. Abakristo nabo kubera araba innocent bakaca bagira iki badako bagasenga, kumbe mu mutima arababaye kubona abakristo bo mu rushengero bamugendera kandi akaburisha agira iki icabazimana. Ahari periode y'umuntu agikizwa abari mu bihe novuga by'intahe, mu bihe by'amashimwe, bashe yesegira neza, Yesu yagijije ukuntu, Yesu yaguye muri ibi nibi. Nahantu usavye ikintu TikTok ubona Imana yagize iki yagikoze. Nahantu usavye Imana ndakeneye umijambo ry'uno munsi Imana yagize iki yari guha. Nahantu Imana ikubwiye tugiye kuronka akazi, ejo uzobona uronse contrat y'iki y'akazi. Iyo ni periode bita romantic. Romantic nahantu uri kurafinishwa n'iki n'Imana. Yes, bakunzi ba Shine TV, reka ndabaye ikaze ngenda bashimire mwebwe mwese mukomeje kudukurikira. Waba uri hano mu gihugu cacu ciza c'u Burundi, waba uri muri diaspora ndavuga ngo big up son and don't give up. Yes, minyone wanyu, minyone demande, minyone disel kuri Shine TV. Yes, ingiye cyose ntango gukora ikiganiro, mwamajambo nkunda kubwira no kudacika intege. Gucika intege ni ntambwe imwe, usubiza inyuma umuntu bigasanga udashitse kwihangiro y'ivyo wihaye. N'igituma uri kuracika intege bandanya. Maze imisi ndikoniga ku athlete ukunge nagira ama entraînement kenshi ugasanga ni 100 metres gusa, ari ugasanga yabikoze imyaka nk'ibiri mugabo yiruka 9 secondes. Je ni ibintu bikomeye cyane, so ukora cyane usenga Imana wizere ibisigaye biragenda neza. Sije nyine nko mubizi turagarutse kandi muri Manadiza kumwe na Prophet King Benny. Reka rero tubaramutse tubahe ikaze. Karibu cyane. Yes, work. Chavuga Hakadesh. Hakadesh. Niyo ndabukaje dufise Manadiza no muri Holy Sweet Movement. Ndaramukije abakunzi b'ikiganiro Manadiza, abakunzi ba Shine TV, abakunzi ba Mignon d'ici de la capitale. Abakunzi bose ubutumwa bwiza, umwami Yesu arashirize kubana namwe kandi aduhezagire natwe muri kino kiganiro cy'uno munsi. Yes. Ni ku munsi wundi kiganiro. Ndashima ko mugikunda, maje kugikunda mukabitwereka. Turabinezererwa cyane kandi tuzaguma twabahaye. Musenge cyane kugira ngo Imana idushoboze. Yes. Kuguma tugaruka ngaha. Rero no munsi nibaza ko tutaza kuganira ibintu bimwe mwabonye na fois passé tukubiganira ku bintu byerekanye n'amavuta. Uno munsi ni sweet, tuje muri sweet. Yes. Sira fois passé tweko turavuga kuvyerekanye n'amavuta. Muri ibyo twaravuze byinshi ariko adusigurira kuvyerekeranye n'abaherezi. Uno munsi rero tuza kubandanya kuri yo suje nyene ariko tuza kuvuga cyane kuvya abami
n'abavugishwa. Yes, iyo bavuze ngo abami bakavuga ngo abavugishwa dushobora kubitahura mu buryo butandukanye, ariko ikiganiro caje kugira ngo bya bindi mu byo mudatahura byinshi, bya bindi mu byo harimo bisaba ko twigishanya, dukomeze kwigishanya kugira ngo dukomeze gutahura. Ijambo ry'Imana rica rivuga ngo abarongorwa na mwemu nibo bana b'Imana. Usenge kugira ngo mwemu yarabane nawe hama ushobore gutahura, hama umuntu yashobora gutahura niyo nzira muganisha ubuzima budahera. Karibu cyane Prophet rero. Yes, murakoze cyane. Reka dutangure dusenga ikiganiro kuko abantu bose bagiye kumviriza ubutumwa bwiza. Twizera ko bidasanzwe bikoreka. Mwami Yesu turagushima kubwo ikiganiro manadiza. Turagushima ko ijisho ryose riza kuraba kino kiganiro ribona agakiza kawe. Turagushima ko gutwi kose kumva rino jambo kuza kumva kabiri. Nushimwe kuri kumwe natwe kandi bidasanzwe bigiye gukoreka muri kino kiganiro. Ni mu izina rya Yesu tubyizera. Amen. Imana ishimwe. N'umusi turabandanya nuvuga na teme twari turi ko y'amavuta. Twarize mu kiganiro giheruka byinshi cyane kuvyerekeye amavuta, ukuntu basiga amavuta abantu. Turabonye ko basiga amavuta abaherezi, turabonye ko basiga amavuta abami, turabonye ko basiga amavuta abavugishwa. Twarabonye ivyo bakoresha mu kubarobanuza amavuta cyangwa mu kubasiga amavuta, nico byasobanura. Après yaho twararavye kuvyerekeye nuvuga Yesu, nuvuga nk'umuherezi. Turabona kandi ko Yesu ari umwami, turabona kandi ko Yesu ari umuvugishwa. Twariko twerekana yuko ivyabaye mu isezerano rya kera cari igitutu c'isezerano rishasha. Birivuga ngo cari igitutu c'umutumba w'ukuri ari we Kristo. Turabona yuko umuntu arashobora kugira ibitutu bitatu canke bine. Rero gusiga abantu batatu ntiyari accident, ntiyari gihamana, ahubwo ari acte prophétique. Kuko birivuga ngo Imana yashatse novuga ko ubumana bwose novuga bugaragarira biciye muri Kristo Yesu. Ubwuzure bw'Imana bwose buhishuka biciye muri Kristo, kuko ngo Kristo niwe shusho y'Imana itaboneka. Cya turaraba rero kuvyerekeye Yesu nk'umuherezi, aho twabonye byinshi cyane kandi bikomeye. Rero uyu munsi ndabahimiriza rero tugomba tuvuge gato Yesu nk'umwami, turavuga kandi Yesu nk'iki nk'umuvugisha. Bidukundiye ndaza kwerekana n'umukristo ko aya mavuta novuga y'ubwama yafise, y'ubuhereza yafise, na y'ubuvugisha ko agize iki ko yafise. Tugomba tuvuge gato rero Yesu nk'umwami. Ni hehe muri Bibiliya irefera canke yerekana Yesu nk'umwami? Icya mbere turabibona mu butumwa bwiza novuga bwa Yohana igice cya 11 birivuga ngo nuko Yesu agenda kuzura Lazaro. Umutwe w'amajambo novuga niko uvuga. Aha hantu niho tuza kubona Yesu nk'umwami, niho hantu tuza kubona Yesu ariko akora igikorwa c'iki c'ubwami. Ahantu rero turabona ibintu bikomeye cyane. Babivuga ngo Lazaro yari uwo Yesu yarasanzwe agira iki akunda, kuko bamutumye ko ngo Yesu wa wundi ukunda aragwaye. Bisigura ngo malgré yuko Yesu yakunda Lazaro, nticatubujije yuko Lazaro agira iki agwara, nticabujije yuko Lazaro agira iki apfa, nticabujije yuko Lazaro amara imisi ine mu mva. Bisigura ngo urukundo rw'Imana ku buzima bwacu rurarengeye ivyo twokwiyumvira canke twokwibaza. Paulo niwe acavuga ngo mbega ninde azodutandukanya n'urukundo rw'iki rwa Kristo canke rw'Imana? Mbega ni ingwara, mbega n'urupfu, mbega ni hamwa, n'ugutukwa, ni kizodutandukanya n'urukundo rwa Kristo. Urukundo rwa Kristo malgré yuko abarugufitiye ntibisigura ko adashobora kureka ko ingwara zigushikira canke ibibazo bigushikira. Mugabo iyo aretse ingwara zikagushikira canke ibibazo bikagushikira, abakeneye ko ububasha bwiwe bugaragara biciye muri ico kintu, abakeneye ko intahe yiwe igaragara biciye muri wewe. Birivuga ngo igihe kimwe Yesu yari karagendagenda, abigishwa be babona umwana yavutse ari impumyi. Barabaza ngo Yesu ngo mbega uwo mwana niwe yakoze icyaha n'abavyeyi ni bande? Ati yamara ati oya, siwe yakoze icyaha, si n'abavyeyi, ariko Imana yashatse ko yihesha icubahiro biciye muri ino ngwara. Imana ishimwe cyane. Rero nagomba kubwira umuntu byo bari mu ma circonstance y'ingwara,
y'ibibazo bitandukanye akibaza mbega Imana irankunda, mbega Imana iranzi. Imana ishimwe cyane. Nimba ivyo bintu biriko biragushikira, nagomba kukubwira kuba yabiretse ni kugira ngo vyose bikoranirize hamwe kutugirira neza. Ni kugira ngo intahe yiwe igaragare biciye muri ico kibazo. Nagomba utangure kuvuga rero, novuga nka Samson avuga ngo mu muji niho hari ivyo kurya, kandi ngo mu kinyenkomezi niho hari ibisosa. Muri uwo muji nyene, muri ico kibazo nyene, ukibonemwo intahe, ukibonemwo ukuboko kw'Imana, ukibonemwo ubwiza bw'Imana. Imana ishimwe cyane. Rero iyo Imana iretse nk'abana bayo tugashikirwa n'ibi bihe bisa nkaho bigoye, ni ikintu Yeremiya yigeze kuvuga ngo Uhoraho we warankomerekeje, kandi Uhoraho wewe niwe wamvuye. Amavuta ugendana canke amavuta ngendana angana n'inkovu mfise. Inkovu zawe zirerekana amavuta utwaye ayariyo. Inkovu ufise zirerekana umuhamagaro wawe uwariwe. Imana ishimwe cyane. Hariho abantu mu buzima tugenda tugira inkovu zitandukanye. Tuvuze inkovu zitandukanye, n'ahantu Imana yagushishije, ni muri epreve Imana yagize iki yagutwayemo. Ugasanga waraciye mu bihe nk'akarorero, turavye abakozi Imana benshi uza gusanga amavuta bakoreramwo asa canke aboneka bivanye na kahise kabo k'ibihe bagiye baragira iki baracamo. Joyce Meyer benshi baramuzi nk'umuntu yigisha ku vyerekeye ko abantu baryohererwa ubuzima, muga n'umuntu novuga yakuranye igikomere c'umubabaro canke c'agahinda, kuko papa we yamufata ku nguvu. Uyu munsi hari abakozi Imana bavuga ku vyerekeye guérison, mugabo baciye mu bihe vy'ingwara zikomeye, aho imiryango yabo yapfa, abana bagapfa, mudama agapfa. Umukozi Imana yitwa John G. Lake niwe yatanguje ibintu bita novuga École de Guérison canke Healing School. Mugabo ugiye kuraba ibi bihe yaciyemwo vyariko bideclencha amavuta asanzwe agize iki atekeye. Abandi baraciye mu bihe wasanga novuga amakouple yabo binanirana mu rugo, bakagira ama divorce, après Imana igasubira restaurer urugo rwabo. Mu nyuma ugasanga afise ministère novuga de famille yo gufasha imiryango, nibo bariko barubaka imiryango iriko irahungabana. Rero nagomba kukubwira, nimba Imana ishobora gupermeta ico kintu kikakuzako canke kikagushikako, iyo Imana yemeye kukomereka, iyo Imana yemeye kugira inkovu, ibizi yuko nta mavuta ahari ata nkovu zihari. Mbwira amavuta ufise sindakubwira inkovu ufise, canke mbwira inkovu ufise sindakubwira amavuta Imana izogira iki izogukoreshamo. Hari umukozi w'Imana yitwa Prophet Hubert Angel, umukozi w'Imana benshi bazi nku multimilliardaire, afise amafaranga menshi. Yari umukozi w'Imana imwe natangiye kumwigisha kuvuga ivyerekeye prosperity canke zo gutera imbere, gutunga muri Kristo Yesu. Mugabo igihe yavyigisha ntiyari afise n'amafaranga ya bisi, yaba mu Bwongereza. Igihe yavyigisha ntiyaronka novuga nico gufungura saa sita, nico gufungura mw'ijoro. Gushikaho nawe nyine bimutera confuse, akavuga none Mana unyigisha ibi bintu ndavyigisha ishengero, naje ntafise amafaranga yo kugira iki yo gufungura. Abakristo baje kumugendera muhira, yashatangaza ko Imana ibabwiye kwisonzesha kandi atari Imana, kugira akuve ubukene buri hehe mu rugo iwe. Kubera yaba afisanga gusa ikintu afise gusa ari iki, ari amazi yo kugira iki yo kubaha. Gushika umunsi mwe mwera mubwira ngo izo nkovu nyene nizo zerekana amavuta naguhaye, uzotunga kandi uzoshika kure. Mugabo nakuretse kugira uce mu bukene, kugira ni watunga ntuzugira ubwibone, kugira ni watunga uzumenye gufasha n'abajya abantu batishoboye, no gufasha abantu bakenye kubereka uburyo bogira iki botungamo. Burya minyone utashonje ushobora kumenya inzara kwibabaza, utarize ushobora kumenya kurira iyo wabuze umuntu ukuntu bigira iki bibabaza. Burya iyo utaciye novuga mu bihe vy'ingwara ntushobora kumenya ingwara uko zigira iki uko zibabaza. Utaciye mu gasuzuguro ntushobora kumenya agasuzuguro uko bagira iki uko kababaza. Rero Imana irapermeta ko duca mu mwonga kanaka kugira uwo mwonga tuwuhindure. Nico birivuga ngo bazoca mwonga w'amarira bahindura iki amariba. Imana yemeye kuca muri uwo mwonga si kugira ngo ucemo gusa, ni kugira ngo ushobore gukonvertisa uwo mwonga. Bavuze gukonvertisa guhindura uwo mwonga, ni kuzohindura abantu baciye mu bihe nawe wagize iki waciyemwo. Kuko Imana umuntu wese mubona nk'umurider, iretse ibintu bikagushikira, nuko ibona ko ari uwundi muntu inyuma yawe azoshikirwa n'ivyo bihe bisa nk'ivyo waciyemo. Mugakora wowe waciyemo ukabinesha, waciyemo ukavyitwaramo neza, waciyemo ukabitahura, uzoca umenya ukuntu umufasha neza kugira nawe abisohokemwo neza. Rero nanje kuremesha umuntu wese ariko arakurikirana kino kiganiro,
inkovu zawe zerekana amavuta kuriko, inkovu zawe zerekana umuhamagaro ufise, inkovu zawe zerekana kazoza kawe. Abarundi nibo bakunda kuvuga ngo bakava kure nibo bakaja kure, kandi iyo ugombye kurasa umwami kugira wirukange cyane bisaba ko ugira iki usubiza inyuma, wiha distance. Rero ushobora kuba uri mu bihe aho menga wari kurarokira ibintu biriko birasubira inyuma, no nturi kurasubira inyuma, uri kuritaza. Abantu batazi ivy'imhemo bavuga naka yasubiye inyuma, naka vyanse, naka vyarangiye, ariko ico batazi nuko uri umwami mu kuboko kuhoraho, uri umwami agiye kurasa. Ibiriko biragushikira si bigusubiza inyuma, ahubwo biriko biguha kwitaza kugira ushike kure cyane. Hama ikindi kintu abantu batazi, barashobora kukubona uri kuraca mu bihe cyane bakavuga ngo yo ngo naka twaramusize twebwe mariage twayikoze, twebwe twaranose visa, twebwe twubatse amazu, twebwe twaronse akazi keza, twebwe twagize ibi nibi, twebwe twaronse imiduga. Bakumva kumenga bagusize kubera bagutanze kuronka ibintu kanaka. Nari ndagufitiye inkuru nziza, abagutanze ntibisigura ko bagusize. Erega na Ahabu yaratanze Eliya kwirukanga ku mikogoto y'amafarasi, ariko ntiyamutanze, ntiyamusize ngo amutange gushika hehe i Samariya. Ntibisigura ko abantu bagutanze, ntibisigura ko bagusize. Ndagufitiye inkuru nziza, iyo Imana iretse ivyo bintu bikakubako, twe dutahura imvugo y'Imana muri ivyo bihe, dutahura imvugo y'Imana muri aho hantu. Nico rero biri kivuga ngo nuko umwe Yesu yagira iki yakunda, yararetse ivyo bintu bikagira iki biramushikira. Imana ishimwe cyane. Mu rukundo rwawewe n'Imana umuntu aca mu mafasete atatu cyangwa aca mu maperiode atatu. Araca mu gihe novuga ndetse n'urukundo rwawewe n'Imana, n'urukundo ushobora kugirana n'uwo mukundana cyangwa hagati y'umugabo n'umugore, haba ibingezo zitatu. Hariho urugezo rwa mbere rwitwa romantic. Romantic ni ya saison mubanaho mwese mugira iki munezereranirwa, bimeze neza, mubwirana utujambo twiza, atakosa umuntu abona ku wundi, ari bihe biryoshe. Kamira, yes. Ubwo rero n'ubwo rukundo n'umuntu iyagikizo kica kimwami Yesu umwami n'umukiza ashobora gucamo. Babivuga ngo Abisirayeli baje kujabuka ikiyaga gitukura, Miriyamu n'Abisirayeli n'abagore tangura kuvuza udushato tw'ingoma, bararirimba murimbi ruhora ko ari mwiza z'amashimwe. Ahari periode y'umuntu agikizwa abari mu bihe novuga by'intahe, mu bihe by'amashimwe, bashe Yesu agira neza, Yesu yaragije ukuntu, Yesu yaguye muri ibi nibi. N'ahantu usavye ikintu TikTok ubona Imana yagize iki yagikoze, n'ahantu usavye Imana ndakeneye umwijambo ry'uno munsi Imana yagize iki yari guhana, n'ahantu Imana ikubwiye tugiye kuronka akazi ejo uzubona uronse contrat y'iki y'akazi. Iyo ni periode bita romantic. Romantic n'ahantu uri kurafinishwa n'iki n'Imana. Iyi romantic rero abakristo benshi turayicamo. Mugabo rero Abisirayeli bavuye aha muri romantic baca ahantu bita muri reality. Bace baje ahantu babura amazi, bivuga ngo bashikana hita Mara, hari amazi y'iki y'umururazi. Iyo Imana irikira guseduiza ibigomba kugusezisa, iyo Imana irikira guseduiza ibigomba kugufata, irikira kuresha ibigomba kugucakira, ibigomba kukujanjagura, ibigomba kugukuramo inkamba, kugukuramo ikintu cyose kitari cyo. Kuko Abisirayeli bari bavuye muri Egiputa, ariko Egiputa ntiyari bwabavemo. Rero ujya mwanya wa romantic ni nk'umwanya wa anesthesia, kugira niyabakuramo Egiputa ntibaze kubabara cyane. Abarundi nibo bavuga ngo imbeba mushishe mu kugiye banza aho irihe guhuha. Rero n'Imana nishobora kugukorera operation atakintu irabanza kugucisha mu kitari romantic, kuko woco bivamo tubati Imana none n'umusirikare n'umupolisi bimeze gute. Rero ibanza kugucisha muri no saison, hanyuma igucishije muri saison ya romantic kigutwara muri reality. Igutishije muri reality rero na hano yotangwa kubona bawundi Imana imeze uko, itangura kubwira ati bugira kwiye guhebiki, bugira kwiye kuva, urakwiye kureka kwicara, urakwiye kureka kunywiki, urakwiye kureka kwambara, urakwiye kureka kugira ibi nibi. Aha ni muri reality. N'umuntu iyo mukundana murashobora kuba muri romantic bimeze neza, mwe mukajya muri reality ikatangura kwaza nakabwa wundi yarameze uko, ugatangura kubona facette kuri utaruzi,
ugatangura kubona ingeso kuri butarugeze kitaruzi utara kumubwira ati izi ngeso ifuye kugira iki uziheba nawe gatangura kukubwira. Rero muri reality niho amahorasyon ashobora kubandaniriza canke agafira yaba ku Mana yaba no ku bantu hagati yabo. Ku Mana hagaze bati bacamera nk'Abisirayeli, Mana wadukuye muri Egiputa twajya amakonkombre twagira ibintu ibi uducishije ngaha kweli, bidodombera Imana ngo bagire iki barapfa. Kuko muri reality nahantu ushobora gusanga muri romantic akazi kari kameze neza, muri reality tukatubona na kontra barabahagaritse ku kazi ntimudosubire gutonda, ukadusanga n'ibintu wahora ukora biriko birakwama, ukadusanga n'inshuti zigiziki zirakuvuye, ukadusanga abantu batawe kugutuka barakijije bagiye mu bintu by'ubugugu kandi uri kurabiraba umwanya mukiva none kubwa mbere ibintu byagenda neza ubu kubera iki biriko biragenda nayo kuva ngeziki nk'ijiju nukuri kuca muri sezo ya reality, uri kuca ahantu Imana irikira gusezisa, uri kuca ahantu Imana irikiragira iki irikira gufata. Nico mwe Yesu yabwiye Petero amubwira ngo ukiri muto wahora ugenda aho ushaka, ni periode novuga ya romantic, ariko ni wakura haduza uwunda gukenyeze agutwara aho giriki aho utagomba, nahantu Imana itangura gukora ivyo udashaka, itangura gukora ivyo utagomba. Wasaba uno musi Imana ndakene nk'urukundo ukazubona buke Imana iguhaye abantu bakwanga, kuko iri kurasenga usaba ngo Imana iguhe ivyamwa vya mpwemu yera. Imana ntiguha ivyamwa vya mpwemu yera, Imana iguha situation ziri opposite n'ivyo vyamwa vya mpwemu yera. Usavye urukundo Imana ikikuronderera abantu bakwanga kugira ikwigishe gukunda abansi bawe. Usavye novuga ukwihangana ikiguha mu situation ari difficile kugira ikwigishe kugira iki kwihangana. Rero iyo uri kuraca muri reality Imana igomba kubaka character yayo muri wewe, nature yayo hehe muri wewe ubu uri kurakura. Kuko umwana ico no kwita un enfant de Dieu, un enfant de Dieu arafise nature de Dieu, mugabo un fils de Dieu afise nature de Dieu ariko kandi afise character de Dieu, niho batandukanye. Ukiri umwana w'Imana urafise kamere k'Imana ariko uri umwana kuze w'Imana, un fils de Dieu ubu ufise character nisho novuga inyifato z'Imana, ufise ivyamwa vya mpwemu yera. Rero iyo Imana irikira gukuza biba bisanga ko umuvyeyi ariko aracukisha umwana, nta muvyeyi n'umwe acukisha umwana neza. Arabashira ko agapiripiri kwibere, arabashira ko sauce tomate, arabashira ko ibintu bitandukanye. Rero nari ndagufitiye inkuru nziza, peu importe ibihe biriko biragushikira burya Imana ntiri kure yawe. Amen. Aho Imana irikira gufata, Imana irikira gucura, Imana iriko yubatsa inyifato zayo muri wewe, Imana ishaka kugushikana kure. Uri kuca muri reality ni Imana, kandi Imana ntiyaguhevye, no, Imana muri kumwe ko birerekana kuri kurajana nayo, haraho uri kurava, haraho naho uri kuragera iki naho uri kuraja. Rero aha benshi niho habatsindira bakabandanya canke bakabivamo, ariko biri cyo ngo harahiriwe wowe wihangana ugashitsa kwiherezo kuko uzohabwa igitsibo c'ubugingo. Rero aha rero nahantu bukwiye kubandanya. Rero no muri relation zisanzwe n'abantu bubakanye canke n'abantu muri fiançailles, reality niho umuntu ushobora kubandanya cyangwa mugahagarara kuba bati ibintu nzovyihanganira cyangwa ntazo nzogira iki ntazo nzoshobora. Rero iyo ushoboye kuvyihanganira hacakurikira indi fase canke urundi rugezo bita rest, akaruhuko. Utuja hehe mu karuhuko, nuko birivuga ngo nuko Yobu amaze kugeragezwa muri vyose ntiyakora icyaha na kimwe. Birivuga ngo Imana imushumbusha ivyo yarafise ibihitangabondwe, imuha abakobwa beza basumba abo yarafise, imuha amatungo y'amasho menshi arenza vyo yageze iki yarafise. Iyi Imana igucishije novuga muri reality ukihangana ucuja mu gihe cy'akaruhuko, iyo irikira guha restauration, irikira ku restaurant, irikira kunagura, ntigusubiza ivyo yakwatse, igusubiza ibirenze ivyo yageze iki ivyo yakwatse. Umeze nk'urubuto Imana irikira ko biba, ivyawe irikira bibiba, ntiwibaze yuko vyaheze mu butaka, abo ni kugira ngo bigwire, ni kugira bizuka n'ubundi buzima budasanzwe. Rero novuga ku bantu dukunda Imana, dutahure marwe yuko dukunda Imana, turashobora guca muri reality, turashobora gushikirwa n'ibihe bigoye kuko Lazaro vyagize iki vyamushikiye. Rero biri kivuga ngo nuko Yesu, sinzi ko ufite ikibazo ko ushobora kubandanya cyangwa icogirako. Ikibazo kimwe babona ikibazo nagize juste au début hari akantu mwavuze ko umuntu ushobora guca mu bigeragezo, kandi nivyo
ede hano ini kintu kimwe kigoye kuresista kuresista ikije gihe nyene cibigeragezo ese uri umukozi w'Imana canke umuntu yari asanzwe amenyereye nk'ufise ibintu watanze akarorero kuri Yobu ariko hari ikintu wavuze numva nagize amakenga yes wavuze ikintu c'uko umuntu yari umukozi w'Imana duhaye akarorero kurya umukozi w'Imana wo gwizatunga nubwo uravuga ko like yabwira abantu bisonzeshe paka uko Imana yabivuze kubera ko ari ubukene buriko buramusogereza ndashaka kumenya eske ico gihe biremewe ko umuntu yidebrouilla muri situation même si yo bakoresheje kubesha urumva kuri kayi wiwe urumva ko ari kagira confession ari karatura tije narakora icaha co kubesha kavuga yuko amva abashitsi babaje kuri uri umupasteur abakristo bakugendera hamurazi ko mu pastor babazi ko bakunda kuzimana umukristo wawe rero akaza akitega ko umuzimana agafana cyangwa ico akabura hagera bakishishara kugira abikamufera akacavuga twe tumaze imisi mu masengesho bisonzesha mufadikanya natwe muri iki kirere cyo gusenga abakristo nabo kubera araba innocent bakaca bagira iki badako bagasenga kumbe mu mutima arababaye kubona abakristo bo mu rushengero bamugendera kandi akaburisha agira iki icabazimana ikindi nashongira maybe maje kivuga muri faze ya gatatu cari ikibazo kivuga ngo hari gihe umuntu kugira yavuze nko muri relation bisanzwe canke muri relation ubucuti umuntu afitanye n'Imana hari gihe situation ugeramo ukaba nyene muri reality ugasanga umuntu ntashoboye kwihangana nk'ikintu kanaka Imana yaramenye kumufyinisha mu akazi hama certain moment akazi karaheze byose birapfuye kuko ari muri reality dovi numva nta bintu ubunye Imana ntikiramuresha ahubwo ari muri reality bijya byose Imana ishaka kumucura eske iyo umuntu agiye kure y'Imana kubera iki bitoroshe nk'uko umuntu ashobora gusaba pardon umuntu agasaba pardon akavuga ati mbabarira bigafata umunsi umwe iminsi 3 ugasanga biroroshe mugabo kubera ko iyo umuntu yasubiye inyuma bimugora gusubira renouveler juste kagakiza okay ni ikintu gikomeye cyane mu bajije nk'uyu muntu yakejije agasubira inyuma ko bimusaba ingufu nyinshi gusubira kuri rwa rugezo izambere ngomba ndaki gusigurire neza icambere iyo umuntu bishitse novuga agasubira inyuma hariho gusubira inyuma mu gakiza hariho no kuva mu gakiza ni ibintu bibiri bitandukanye hari umuntu asubira inyuma atari kubera yankimana mugabo kubera hari intege zikimugora cyangwa ibibazo kanaka akasubira inyuma ugasanga ntakije amakoraniro y'abizera ntagisenga nimba ahora avyuka mwijoro yisonzesha asoma ijambo ry'Imana agira ama evangelisation ugasanga yasubiye inyuma no mu ngabire ziyo ntiziriko zirakora kubera ntakizivomerera zirakora mu gasi kwa rugezo akaba hariho n'abandi babivuga ngo bo barabivuyemo ngo n'umuntu ashobora gukonfesa ko amaraso Yesu ari gihume canke ko igikorwa cyo kumusaraba ataco cari kivuze kandi rigeze kuyizera ngo rero nta mbabazi ziba zikihari sauf ikintu kiba gisigaye gusa bibiri kivuga kugira asubire mugakiza nuko asubira kwatura Kristo nk'umwami n'umukiza imbere y'ivyabona byose agasubira novuga kwakira agakiza kandi akaba rero hariho n'uwundi yagisubiye inyuma kubera intege nke ubu rero ikintu kiba gikukenewe n'icyaha uwo mwanya yataye wo gusubira inyuma ni ikintu ugomba kuvuga urabona iyo umuntu ariko arubaka birakomeye kubaka bisaba inguvu bisaba ikiguzi bisaba sacrifice ariko gusambura ivyo wubatse ushobora kubisambura mu misegonda 5 ushobora no kubisambura mu minota 10 cyangwa minota 30 nico gituma novuga iyo umuntu ariko arubaka amenye ko bizomutwara inguvu nyinshi gusumba uko yogira iki yo kwisambura rero ujya mwanya yaba yarubatse vya bintu bije gusambuka mu kanya gato isase kubera satani igihe cyose novuga birimwita umubeshi arakwereka no bihagarike bivemo gira ibi nibi igwanirire ukadusanga rero umuntu yamaze kuba perdu ukadusanga umuntu yamaze gutakara ukadusanga umuntu yamaze novuga gusubira inyuma cyane kugira zosubire kuri ya level bizomusaba igikorwa cyo kubaka bizomusaba inguvu zirenze gutangurira azeo rero uwo mwanya rero
bizomufata ishobora kuba umwanya urenze bawundi yafata ubwa mbere kubera iki icambere umutima we warakomerekejwe n'ibintu byinshi umutima we warakira ibintu byinshi deja ame yiwe iramaze kuba Colombia hari ibintu bizosaba ko abanza gusohora kijya gihe hariho byinshi bitari bwamwinjiye muheri bwabe toxique cyane mugabo ubo hamwinjiyemo ibintu byinshi deja kugira avis de charge n'ikindi gikorwa inyuma yo kuvyideshaja gusubira a developer zangabire ziwe a developer ya relation spirituelle ikiguzi gikomeye cyane rero naho bivira kubaka igihe cyose birakomera ariko gusambura igihe cyose bigira iki biroro niba ntasubiye inyuma mana mumenye ko ari gutangura je nibaza ko dukunda sindi nakoze imana mwigeze kwiga mwanda bigira nk'akarorero yavuze ko ikintu cerekanye mu athlete tarigeze kuba wiruka biragora ko bitahura mugabo birasaba ko wikora nyine ukore kujya gukora mu buryo bw'umubiri ariko kwe no gukora mu buryo bw'umutima nice Imana ishimwe reka mbandanye Bibiliya kivuga kandi ngoma rero turabaha hano Yesu umwami Bible kivuga ngo nuko agenda kumva ya Lazaro Lazaro ngo yaramaze iminsi mumva yarapfuye kandi Yesu bwa mbere baramuhamagaye ntiyigeze aza yaragumyeyo ubenga yikawushije baramutuma gati munyuma ariko arasenga abwira intumwa ziwe ati nimuze tugende gukangura Lazaro munyuma abona ko atabitaba ati rega Lazaro yagize iki yapfuye aragenda icatumye Yesu ateba Lazaro hapfa Lazaro habura ko ari kugira ngo iyi ntahibe nini kuko ikibazo kinini kijana n'intahe nini ngomba nkebura abakristo baravuga ndakeneye Mana umpe intahe nk'iya Apotre Gitwari iyo wifujije intahe y'umuntu uba wifujije n'ikibazo ciwe nico gituma ukeneye nuvuga intahe yawe kwimana kwiyigishiriza kuko birivuga ngo muri ico gihe nta muntu numwe azokwigisha uwundi ngo menye Imana ngo umuntu wese Imana izomwigishiriza nico gihe nuvuga turimo Imana ishimwe cyane rero nuvuga Yesu yaje kuri uyu munsi wa kane ikibazo cabaye kinini hamwe ata espoir kihari hamwe atavyizigiro bagifise kugira intahe yabo ibe nini nimba hari ikibazo kinini ubona imbere yawe nuko hari intahe nini Imana igomba kuguha mu izina rya Yesu uyu munsi twubaha intahe z'abashajake ba Meshaki na Abdenego twubaha intahe z'aba Dawidi twubaha intahe z'abantu batandukanye ariko izo ntahe iyo turiko turasoma ziratwanspira ziratunezera ziradukomeza ariko izo ntahe gituma ari nini nuko baciye mu bihe binini bigoye bikomeye mu bibazo bitandukanye Imana irabibakuramo Imana irabibashoboza bisohokamo amahoro rero ico kibazo cyose buri kuracamo Imana izokigusohoramo amahoro gisigare ari ntahe nini yubaka generation yubaka umuryango yubaka abantu batandukanye Imana ishimwe cyane hamakuza ku munsi wa kane mu Baheburayo umuntu apfuye amaze iminsi 3 bizera yuko imwemu y'umuntu ntibiramusohokamo nico bo bita umuzimu w'umuntu ntuburamuvamo hama rero Yesu yaje ku munsi wa kane hantu n'abayuda n'abayahudi batakicizera yuko ibi bintu bigira iki bishoboka hama aje kuri umunsi wa kane ikirenze ko ngo asanga imva yugaye umuntu baramuhambye ageze kumva hari ikintu yakoze gikomeye kitwereka Yesu nk'umwami Bibiliya ikivuga ikintu kimwe avuga ngo mukure ko ico kibuye kuri ryo buye cyangwa kuri ico gitandara bakuye ko novuga umuryango baramubwira ngo ariko yamaze kugira iki kunuka ambwa ati nimukureho nta kibazo ariko arasenga avuga ngo data sanzwe nzi kugira iki unyumva ariko ndi konsenga kugira aba nabo bagira iki bizere bisigura ngo Yesu dimension yagomba gukoreramo si dimension yo gusenga yari dimension yo gutegeka hari itandukaniro ryo gusenga hakabaho n'itandukaniro ryo kwatura canke gutegeka gusenga dusenga tunwana n'Imana tugira ubusabane n'Imana dusenga tuje imbere y'Imana ariko iyo duhindukiriye ibisozi ibibazo ntidusengera ibibazo ntidusengera imisozi turabitegeka nico gituma hari itandukaniro ryo gusenga n'itandukaniro ryo kugira iki ryo kwatura canke ryo gutegeka Imana ishimwe cyane rero iyo ikibazo kije imbere si umwanya wo gusengera ikibazo ni umwanya wo gutegeka ikibazo kikakubisa ariko ubushobozi bwo gutegeka ikibazo kikakubisa canke kikavaho uba wabukuye muri wa mwanya umara imbere y'Imana jambo ishusho y'intare
ihishuka igihe wamenye kubaho nk'umwagazi w'intama. Kubaho nk'umwagazi w'intama ni nko kubaho novuga nk'umuntu yinginga imbere y'Imana, nk'umuntu ahwekera mu bwiza bw'Imana, uhakurira ubushobozi bwo kugaragara nk'intare, nk'umwami imbere y'ibibazo. Nico baravuga umuntu afukamira Imana, ibibazo navyo biragira iki, biramufukamira, ingorane ziramufukamira, ikintu cyose kiramufukamira. Jo ituma Yesu aje imbere y'imva ya Lazaro, ntiyavuze ngo Lazaro ndakwinginze sohoka, ndagutakambiye sohoka, yarategetse. Yavuze ngo Lazaro gira iki, sohoka. Bibiliya ivuga mu musiguzi ngo ijambo ry'umwami riri n'umubasha, kandi ntawe umubaza ngo icyo ukora ni iki, ni giki. Aha Yesu yagaragaye nk'iki, nk'umwami. Ahandi Yesu yagaragaye nk'umwami, yavumye umusukoni ucugira iki, ucuruma. Wa musukoni ndakubwiye, uhereye ubu ntihagire umuntu azusubira kujya ku nsukoni zawe. Uwo mwanya nyene ngo ico giti kigira iki, kirakabirana. Ni autorité y'umwami, n'ubushobozi bugendana n'iki, n'umwami arashobora kubwira ikintu kikagira iki, kikamwumvira. Arabwira umuyaga, arabwira ikiyaga naco kigira iki, kiramwumvira. Aja mu bwato bwa Petero, bakesheje babuze ico baroba, avuga ati terera uburyo bwanyu mugira iki, muraroba ifi nyinshi. Bisigura ngo ubushobozi bw'umwami buri mu kanwa kiwe. Nico gituma Bibiliya ivuga ngo ijambo ry'umwami riri niki, n'ububasha. Kubera umwami bamugereranya n'ubushobozi akoresha mu kugira iki, mu kuvuga. Ico baca bavuga ngo mu Bamedi no mu Baperesi ngo icageze c'umwami n'icagira iki, nicahinduka. Iyo umwami aguhaye indahiro vyaba ari uko, iyo umwami avuze ikintu caraba, iyo umwami avuze ikintu cagira iki, carakoreka. Rero n'ahantu tubona Yesu nk'iki, n'umwami. Nawe sinzi situation uri kuracamo, ariko nari ngufitiye inkuru nziza. Hari ijambo Yesu afise kuri iyo situation, hari ijambo Yesu afise kuri ivyo bihe. Yarabwiye umuyaga uramwumva, yarabwiye ikiyaga kiramwumva, yarabwiye ibiti biramwumva, yarabwiye amafi aramwumva, yarabwiye buri kimwe kiramwumva. N'ivyo bihe nyene uri kuracamo arabifise ko ijambo. Nagomba kukubwira ivyo bintu vyose ubona birafise amatwi yo kumva umuremyi, kuko ikintu cyose Imana yaremye yakiremesheje ijambo. Bisigura ngo kiracareponda ku ijambo ry'iki, ry'Imana. Imana ishimwe cyane. Rero hariho ico Yesu afise. Yesu n'umwami. Ibihe biri imbere yawe si umwanya wo gukoma ibobo, si umwanya wo kurira, si umwanya wo gutakamba, ariko n'umwanya wo guhaguruka, kuko umwami ari muri wewe. Ukabibwira mu izina rya Yesu, amavi yose arafukama, n'indimi zose ziratura ko Yesu agize iki, ari umwami. Rero n'ahantu tubona Yesu nk'iki, nk'umwami. Ariko kandi Yesu turaza kumubona nk'umuvugishwa. Bibiliya ivuga ngo agiye kwiriba, ubutumwa bwiza bwa Yohana igice cya 4, akeneye amazi. Bibiliya ivuga ngo ahuriraho n'umusamariyakazi, aramubwira ngo mpa amazi, aranka kuyamuha, twe turaba namwe muraba uku nuku. Après yaho hantu amubwira ngo Yesu amubwira ko afise amazi y'ubugingo, avuga ati no, ayo mazi yampe sinzosubire kuza hehe kuri ino riba. Munyuma uri kurasoma acagana ngo ati genda uzane umugabo, aya mazi ngira iki ndayabahe. Ati nta mugabo mfise. Ati koko nta mugabo ufise, n'uwa gatanu wari ufise siki, wawe. Umugore acavuga ngo ndabonye uruvugishwa n'iki, n'Imana. Ntiyavuze ngo ndabonye uri umwami, ntiyavuze ngo ndabonye uri umuherezi, ndabonye uruvugishwa n'Imana. Ushoboye kunserurira ivyo niyumviye, ushoboye kunserurira amabanga. Rero Yesu n'umuvugishwa ku buzima bwawe, Yesu n'umuvugishwa ku muryango wawe, Yesu n'umuvugishwa wawe kuri kajya kazi ukora, muri bijya bintu urimo. Ikibazo ishengero tugira, ntituramenya yuko Yesu agize iki, ari umuvugishwa. Birivuga ngo mpamagara ngira iki, ndakwitaba, ndakwereka ibihamba ikinze ivyo amaso bataragira iki, atari bwabone. Yesu n'umuvugishwa aravuga ngo ntacu nzokora ntibiye akabanga abasavyi banje. Uyu munsi abakristo bari muri insécurité, bagenda kurondera abavugishwa South Africa, Nigeria, everywhere. Sibibe kugenda kuraba abavugishwa n'Imana, ariko iyo ugiye kubaraba ntugende kubaraba kugira ngo wumve icyo Imana ivuga, ahubwo genda kubaraba kugira nabo bakwenspire cyangwa ubigire kuko Imana ivugana nabo, kuko nawe Imana irashoboye kuvugana nawe. Ntugende kubaraba nkaho umenga Imana izovugana nanje gusa bitihage ntishoboye kuvugana nanje. Ishengero utegerezwa kwizera yuko intama zose zirashoboye kumva ijwi ry'iki ry'umwungere. Imana ishimwe cyane. Yesu n'umuvugisha ku buzima bwawe. Rero iyo ugiye kuraba umuvugisho, iyo ugiye kuraba iki, ntugende gusa nk'ugiye kwakira ubuvugisho, ahubwo ugende nk'ugiye kwiga ivyibango ry'ubuvugisho cyangwa n'ivyereke amavuta y'iki y'ubuvugishwa. Imana ishimwe cyane. Ariko umenye ko Yesu nawe warashoboye kukuganiriza, nawe warashoboye kukwibira akabanga, arashoboye kuguhishurira ibigira bene ibigira bigira iki n'ibigira biza. Imana ishimwe cyane. Rero uyu munsi
nanje kubabwira Yesu nk'umwami nanje kubabwira Yesu nk'iki nk'umuvugisha iri joro Yesu aganirize ubuzima bwawe uyu murahingamo Yesu aganirize ubuzima bwawe kino gitondo Yesu aganirize ubuzima bwawe muhamagarara kwitaba muganirize bikuzazaniye utabona icuri bufate n'icuri bukore muhamagare arafise icari buvuge kuri ico kintu kuko azi vyose ashoboye vyose kandi abera hose cyari yes mwarahezagiwe uyu munsi nkagomba kubabwira nka Yesu nk'umwami nka Yesu n'umuvugisha ikiganiro gikurikira tuzoraba rero nk'umukristo ni gute ugaragara mu mavuta y'ubuherezi y'ubwami nayo buvugisha